Түөр буолуохтаах зона отдыха. Онно спортивнай туохтар, инвентарьдар туруохтаахтар. Ол түтөр бу билигин данное время бу беговой площадкабытын оҥоро сылдьабыт. Онно бу круглый навес диэн манна хачыаллар туруохтаахтар. Тоҕо туох хынньанар сирэ буолуохтаах. Онтукабытын бэлэмнии сылдьабыт. Барыта аһаҕас буолар. Ханна даҕаны туохтаах маннык хабыылаах здание туохтаах буолар. Онно буоллаҕына ол анараа төкүнүкпүтүгэр буоллаҕына спортивнай площадкалар туруохтаахтар. Ол буоллаҕына беговой дорожкалар, воркауттар туруохтаахтар. Онно ол төрбүмэ бес штука туох туруохтаах. Деревянный беседкалар туруохтаахтар. Онно буоллаҕына иһигэр эмиэ скамейкалаах, оттаах күүстээх буолуохтаах. Срок окончания объекта была 10 октября. 10 октября бу түтүн туттарабыт. Онтон ол көлүччэ өттүтэ буоллаҕына 10 ноября үлэтин туттарыахтаахпыт. Көлүччэ өттүтүгэр буоллаҕына биһиэхэ иннэ тротуарный плитка тэлгэниэхтээх уонна күрүө оҥоһуллуохтаах. Онтон та үлэ хаамыыта этэҥҥэ баран иһэр, пока хойутаан суох курдук.